Nah teman-teman, ini ada satu pacek kita Bulbi, dia sedang ngorok. Kita udah coba obat kapsul lain sebagainya, kita lolokan, cuman masih ya tidak ada perubahan. Cuman anehnya kalau untuk masalah nafsu makan dan kondisi fisik masih kayak normal aja gitu. Ya mungkin sedulur-sedulur, sepuh-sepuh ada yang tahu solusi terbaiknya. Salam satu hobi.